Өте сана чороны. Эти курды Кахмала акциянан республикаға білдер общественник Антон Васильев горный көкімілгер. Улыс көмеғана дер жонығыр жүкускалық тоқтыр хамуйбы көмелерін юрюлях бүгімайгыға тұттырда. Көнес Пердонова салгыр. Антон Чорон добрабыр егін 2015 сылтан сағалан үлілетер. Маңнайкене 2009 сылтаныла соғдоқты сүджан үтве жалалары оңырары бит болағана, білеген республикалық тоқтыра күніне өйден бір егін сіңерен, көмеған адаячыларға үгістік күмілілер. Город Якутск, пригороды города Якутска собрали всю помощь, которую мы смогли оказать. И вот мы отправили, это привезли сегодня эту помощь горному Улусу, Бельдегистяху, погорельцам и малоимущим семьям, нуждающим семьям. Взамен горный Улус Бердегистях оказывает помощь нашим соседям, Илюйскому Улусу. Илюйский Улус оказывает помощь Верхнему Илюйску. Верхнему Илюйску, Нюрбе, Нюрба, Сунтарна, Сунтара, Лёкнинску. И так по районам пойдет по делать добрые дела, соединять сердца. Чуран добра бірек маңнай мирнай кораттан сағаламыд. Білген республика хасты кораттарынан, улыстарынан тарғаннан әлбәк кейіға көмің ұхылына. Горны улыска келбіт көміні надиячыларға түңеттен, аны 10 күн егер улыс лоқты оқтыра, атын көмің ұмыян білі коратыгар ұдықтыра. Бүгін сұйылай автобуғынан Антонтик көмі ағалды. Оно то бігі бастықы ошарат, бұ ағая қонуқтағы да болып бұд икі бахар. Бұқұрдық бірайек сахабы түсірін ұлықтықтырын берге түмен, бәй-бәйеға көмілігіргі тұхайылан, бәрт стихиләхті ғытылларын ұлықтықтыр сөғы мақтай көрілілер. Маңның акция бары бұл ұлыс үшіге республикаға бұрттар тарғаныңықта, ғытын бұл Антон Василий білін кепсерігер дәетті. Аның қоту ұлыстары қабар бұл Республиката бұл акцияны атын регионларға ме берерім әтті. Антон бұл қайға бұлда солын бігеге үтчаттар әме өйіқ тұстақ бұд, онына қаз бір дебетегер, бәй-бәй-бәйтегер үті жылыны оңырсу қайын ден әңірі бұд. Бәй-бәйаға көмілі үргі өреппет, бәйден қолы бұрғар күлдірір әдір әпшесвенник, үті жылада салғанырғар республикалық тоқтырау күйіз көме болалар. Күнне Испердонова, Ингор Тимофеев, Сақа Телевиента, Горнай.